Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 5, һарын литэ 8. Дабаа, хүхэ нохой үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй, түмэртэ һуудалтай. Энэ үдэр буян нүгэл хэбэл 100 дахин олон болохо. Энэ үдэр наһа утадхахада, эм залахада, операци хэхэдэ, уһа ашаанаар бэеэ арюудхахада, түрэ наада наадахада, газар хахалхада, ургамал таряа тарихада, найр наада хэхэдэ, наймаада, шэнэ тушаалда ороходо, мори һургахада, дарха хэхэдэ, шэнэ гэрэй һуури табихада һайн. Сэрэгэй ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, мори урилдаанда хабаадалсахада, сухалаа хүрэхэдэ, хада уулада ажал хэхэдэ муу. Үһэ абахада һайн, наһан утадхаха. Харгы замда гарахада муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо сохистой. Бүгэдэ энхэ элүүр һайн ажал һуухатнай болтогой. Баяртай.